Nabod y Gangen, Gangen Y Gwter Fawr, gan Catrin Stevens a Sarah Hopkin. Ble yn y byd mae'r Gwter Fawr? Cwestiwn a ofynir yn aml. Wel, y Gwter Fawr oedd yr enw gwreiddiol ar y pentref, ond mabwysiadwyd yr enw Bryn Aman yn 1864. Pan sefydlwyd y gangen gyntaf y ferched y Wawr yma yn 1971, y llywydd oedd Buddig Williams, sy'n dal i fod yn aelod ffyddlon, a hi yw'r is-lywydd ar hyn o bryd. Un o'r gweinidogion yn y pentref bryd hynny oedd y prifardd Dafydd Owen, ac fe ysgrifennodd bennill i'r gangen i'w ganu ar yr alaw Merch Megan. I ferched y Wawr Gangen Bryn Aman. Clodforwn ynghyd ein cyfiawn dreftadaeth a'r dewrion fi byw yw chadw rhag cam. Ei harddel sydd yn un fraint a chenhadaeth, a charu pob gwlad yn Gymru dyn am. Yw disg a'i diwylliant, ein ieunctid a fynodd iaith bersau'n y tadau ac ysbryd ein sant. Mae Cymru yn fyw, a'i hael a esgynodd. Mae seiniau'r Gymraeg ar fynydd a phant. Mae'r afon yma'n yn creu'r ffin rhwng dwy sir, gyda Bryn Aman Uchaf yn Sir Gyfyrddin a Bryn Aman Isaf yn Sir Castellnedd Port Talbot. Gyda aelodau yn byw bob ochr i'r afon, i ba ranbarth ddylen ni fod yn perthyn. Y gwir yw, ni wedi treulio cyfnodau yng Ngorllewin Morgannwg a Sir Gyfyrddin yn ei tro, ond ers dros 5 mlynedd ar hugain bellach, ni nôl yng Ngorllewin Morgannwg. Yn ystod y cyfnod yma, mae aelodau o'r gangen wedi ymgymryd â dyled swyddau o fewn o'r rhanbarth, 1 fel trysorydd a 2 fel llywyddion. Wrth gwrs, mae'r aelodau hefyd wedi cyfrynnu at ddyled swyddau'r rhanbarth yn eisteddfodau'r urdd, yr Eisteddfod Genedlaethol a'r Sioe Frenhinol. Mae pentref Bryn Aman wedi bod yn amlwg ym myd diwylliant Cymreig erioed, ac mae'r aelodau wedi bod yn barod iawn i cefnogaeth i ddigwyddiadau'n gysylltiedig â phrif wyliau Cymru, yn fwy aml nag unrhyw gangen arall siŵr o fod gan fod y pentref mewn 2 sir. Gellir ymfalchio yn y ffaith bod 2 o'r aelodau wedi ei dewis i gyflwyno'r corn hirlas fel mam y fro mewn steddfodau cenedlaethol. Sarah, sy'n byw ym Bryn Aman Uchaf, yn Steddfod Brodyn Efwr yn 1996, a Lisa, sy'n byw ym Bryn Aman Isaf, yn Eisteddfod Abertawe a'r Cylch yn 2006. Mae sawl un o'r aelodau yn perthyn i gwmni drama'r Gwter Fawr, a nôl yn 2015, fe berfformio nhw'r ddrama a calonnau, drama i ferched gan Rhiannon Parry, 4 o weithiau i wahanol ganghennau o'r mudiad. Dros y blynyddoedd, dangoswyd cefnogaeth i ambell gystadleuaeth hefyd, enghraifft tra'n perthyn i'r rhanbarth Sir Gyfyrddin, enillodd y gangen y tlws am gael y marciau uchaf am waith llwyfan yn Steddfod y Sir yn 1988. Yna, yn 1997, enillodd Meriona Jones y wobr gyntaf am lyfr lloffion am hanes y gangen o 1995 i 1997 yng Ngorllewin Morgannwg. Mae aelodau wedi cymryd rhan yn y cwis cenedlaethol yn gyson ac wedi cael tipyn o lwyddiant yn yr rhanbarth yn flynyddol, a dod yn ail yn genedlaethol nôl yn 2011. Mae gwahanol aelodau o'r gangen wedi bod yn mynychu penwythnosau preswyl ers dros 10 mlynedd ar hugain, i lefydd megis Llanbedr Pont Steffan, Bangor, Caerdydd, Cyfyrddin, Abertawe ac Aberystwyth, gan gymryd y cyfle i gymdeithasu gydag aelodau o bob cwr o Gymru. Yn yr un modd, mae cyniowyr llywydd cenedlaethol wedi bod yn eithaf poblogaidd yn Abertawe, Llanelli, Cyfyrddin, Tyddewi ac yn y blaen. Cafwyd cefnogaeth gref i bob apel am wneud gan ein llywyddion cenedlaethol, boed hynny'n esgidiau, bagiau, bras, ategolion neu sgarffiau.
By'r cyfnod clo yn anodd i bawb. Dim ond ambell aelod yn gallu ymuno ar digwyddiadau ar y Zoom, a thair yn unig allodd ymuno ar her i gerdded. Ond pan ail ddechreuodd yn cyfarfodydd, penderfynwyd cynnal pob cyfarfod yn y prynhawn hwylustod i ganran uchel o'r aelodau. Llwyddwyd i ddathlu'r air yng nghwmni Tegwen Morris a Menna Lewis, ein swyddog datblygu ar y pryd. A phriodol oedd gofyn i buddig, un o'r aelodau cyntaf nôl yn 1971, i dorri'r deisien, a wneithwyd gan Lloyd Henry, cegin Mr Henry, un o foes y pentref. Yn y cyfarfodydd misol, ni wedi cael tipyn o amrywiaeth dros y blynyddoedd, siaradwyr dros elusennau, pobl o'r pentref, pobl enwog, yoga cader, crefftwyr, grwpiau cerddorol, brethin cartref, rhywbeth ar ddant pawb gobeithio, ac wrth gwrs cino nedau prynhawn i ddathlu gwyliau arbennig. Y profiad mwyaf diweddar i'r aelodau oedd gorfod treulio bron 2 awr ar lain galed ar M4. Ganol mis Mehefin, eithon ni ar drip i Saint Fagan, a threulio rhyw 4 awr yno cyn galw'n nghanolfan siopa Macarthur Glen a gwbl o oriau. Oedd y tywydd wedi bod yn hyfryd drwy'r dydd, a phawb mewn hwyliau da, ond tua 10 munud wedi gadael pen y bont. Puncture. Diolch byth am dywydd sych tra'n aros am gymorth. Erbyn hyn gallwn ni edrych yn ôl ar y profiad a dweud yng ngeiriau un o foes enwog Brynaman, rydyn ni yma o hyd.